Salatullah, salamullah, ala Taha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam, wa ala alihi wa sahbihi yanabi'il ulumi wal hikam. Amma ba'd. Tiada kata yang paling indah dan tiada tutoe yang paling berkah, melainkan kata memuja dan memuji Allah Subhanahu Taala, yang mana oleh Allah yang telah memberikan anugerahnya Allah kepada kita bersama, sehingga kita sudah dapat menikmati dan melaksanakan ketertiban kita bersama, ialah melaksanakan salat lima waktu. Salah ma'a salam tak lupa pula kepada junjungan alam yang bertitel Habibullah dan yang berpangkat Rasulullah. Siapakah beliau? Beliau adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang telah membawa kita dari agama yang tidak diterima oleh Allah hingga kepada agama yang diridai oleh Allah. La yaqbalullahu yaumal qiyamati dinan ghairahu. Han geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala bak uroe kiamat akan agama selain agama Islam. Nauzubillah min zalik. Lé Allah Subhanahu wa Taala hana geuteurimong selain agama Islam, teungku-teungku sekalian. Maka oleh karena demikian, lé geutanyoe beu le tameuseulaweuet keupada Rasulullah. Lé Rasulullah ka geuba geutanyoe keu agama nyang geuridai lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan tak lupa pula kepada al sahabat beliau sekalian yang seiring bahu dan seayun langkah demi mempertegakkan kalimatul haq, yakni kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dan kepada ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin atawa ulama mutaakhirin, serta ulama yang muktabar yang mantong sidroe sapateuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyang fana nyoe. Teungku-teungku sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, tujuan saya membuat sebuah video ini tak lain dan tak bukan hanyalah untuk mengupas satu masalah yang bertema, bagaimanakah asal-usul malaikat Izrail ditugaskan mencabut nyawa. Teungku-teungku sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Allah Subhanahu wa Taala bak saboh masa neupeurintahkan bak peuet droe malaikat. Nyang peurtama malaikat Jibril, nyang keudua malaikat Israfil, nyang keulhèe malaikat Izrail, nyang keupeuet malaikat Mikail. "Wahai Jibril," neukheun lé Allah, "katrön siat lé gata u bumoe untuk kacok saboh juzok daripada bumoe, nyang tujuan jih untuk lôn neuciptakan Nabiullah Adam." Jibril menjawab, "Siap, ya Allah." Maka treunlah Jibril u bumoe. Di keutika Jibril ka trok bumoe, kheunlah Jibril keupada bumoe, "Assalamu'alaika ya bumoe." "Wa'alaikassalam ya Jibril. Lôn nibak uroe nyoe ka geupeurintahkan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk geuyue cok saboh juzuk daripada gata, nyang tujuan dan maksud hanyalah untuk geuneuk ciptakan Nabiullah Adam lé Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka seuôt daripada bumoe, "Wahai Jibril, bék gata cok juzuk daripada lôn. Lôn takot singoh hai lôn theun apui nuraka." Maka lé bumoe ka geumohon han geubi cok saboh juzuk daripada bumoe teuseubut, maka leumohlah até Jibril ban ka geupeugah meunan, maka éklah Jibril keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Allah, han sanggôp lôn cok juzuk daripada bumoe, dikarenakan dipeugah lé bumoe, singoh bak saboh masa di jih hai itheun daripada apui nuraka. Maka oleh karena demikian, lé Allah Subhanahu wa Ta'ala geuhôi malaikat nyang keudua, malaikat Mikail. "Wahai Mikail, ka treun siat gata u bumoe untuk kacok saboh juzuk daripada bumoe nyang ingin ulôn ciptakan Nabiullah Adam." Maka Mikail pun menjawab, "Siap, ya Allah." Maka treunlah Mikail u bumoe. "Assalamu'alaika ya bumoe." "Wa'alaikassalam ya Mikail. Peue tujuan gata keunoe, hai Mikail?" Maka Mikail tersebut menjawab, "Wahai bumoe, ilôn nibak uroe nyoe ka geupeurintahkan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk geuyue cok saboh juzuk daripada gata untuk lôn ciptakan Nabiullah Adam." Maka bumoe tersebut menjawab sama seperti malaikat yang pertama. Maka éklah Mikail keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala lom. "Ya Allah, han sanggôp lôn cok juzuk daripada bumoe, kareuna dipeugah lé bumoe, han sanggôp singoh itheun apui nuraka, ya Allah." Maka lé Allah Subhanahu wa Ta'ala geuhôi malaikat nyang keulhèe, malaikat Israfil. "Wahai Israfil, ka treun siat gata u bumoe untuk tacok saboh juzuk daripada bumoe nyang ingin lôn ciptakan Nabiullah Adam." Maka treunlah Israfil u bumoe. "Assalamu'alaika ya bumoe." "Wa'alaikassalam ya Mikail, ya Israfil. Lôn nibak uroe nyoe, nibak detik nyoe, ka geutugaskan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk geuyue cok saboh juzuk daripada gata nyang tujuan jih untuk geuciptakan Nabiullah Adam." "Wahai Israfil, bék gata cok juzuk daripada lôn, lôn mohon bak gata. Dikarenakan singoh saboh masa hai lôn theun apui nuraka." Maka leumohlah até Israfil, beurangkat lom keu hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wahai Israfil." "Ya Allah, han sanggôp lôn cok saboh juzuk daripada bumoe, dikarenakan dipeugah lé bumoe, bak saboh masa akan hai itheun lé jih apui nuraka, ya Allah." Maka lé Allah Subhanahu wa Ta'ala na sidroe malaikat teuk nyang ingin geupeurintahkan, yaitu malaikat Izrail. "Wahai Izrail, nibak uroe nyoe lôn peurintahkan bak gata, katreun siat u bumoe, kacok saboh juzuk daripada bumoe, ulôn ciptakan Nabiullah Adam." Seuôt Izrail deungon nada nyang teugas, "Siap, ya Allah." Maka treunlah Izrail u bumoe. "Assalamu'alaika ya bumoe." "Wa'alaikassalam ya Izrail. Peu kheueh tujuan gata, Izrail, sama lagée lhée droe malaikat nyang ka trok bak lôn?" "Sama, wahai bumoe." Maka iseuôt lé bumoe, "Wahai Izrail, lôn mohon bak gata bék kacok juzuk daripada lôn, dikarenakan bak saboh masa singoh hai lôn theun apui nuraka, wahai Izrail." Maka kiban diseuôt lé Izrail, "Rela han rela teutab ulôn cok." Nyan ban seuôt Izrail. Maka geucoklah Izrail seugumpal tanoh geupeuék keu hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Allah, Nyoe pat ya Allah nyang ka neupeurintahkan untuk lôn cok saboh juzuk daripada bumoe, ya Allah. Maka disinan kheueh Izrail lé Allah Subhanahu wa Taala, Izrail geutugaskan untuk mencabut nyawa. Pakon? Dikarenakan Izrail tersebut hana rasa kasih sayang. Oleh karena demikian, lé geutanyoe, di saat lé geutanyoe ka trok ajal, maka lé Izrail hana geupreh. Hana geupreh, "Oh, bék lé Izrail, lôn jak seumbahyang sunat ilée dua rakaat. Oh, bék lé Izrail, lôn jak puwoe nafakah keu keuluwarga ilée." Hana. Nyang namun Izrail tersebut rela han rela, teutap geucok lé Izrail nyawöng geutanyoe. Teungku-teungku sekalian sidang jamaah penonton yang dimuliakan Allah. Jadi, sebagai intisari dari sirahan singkat ulôn tuan, hanyalah dengan ketegasannya Izrail melaksanakan tugas Allah Subhanahu wa Taala dikarenakan dalam hatinya tiada rasa lemah, tiada rasa kasih sayang, maka oleh karena itu, pada hari itu, Allah Subhanahu wa Taala menugaskan Izrail sebagai mencabut nyawa. Hanya sekian dan demikian selaku nasihat singkat, selaku pemberitahuan singkat dari ulôn tuan. Maka jinoe lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.